Rẽ tõnd sẽn dat n sõs ne taabã, ad na n yɩla a Zezi yel-bũna, Matɩ 14, verset 43, la d na n karem n tɩg n tãage a 90 wã zugu. Sã n yẽd na makame tɩ karem zĩn-dẽgd sẽn leb n wa. Zĩn-dẽgd sã n yi n bas neda, a kẽnda zĩ-pɛɛl n baood vʋʋsgo, la a sẽn ka yẽ tɩ vʋʋsgã, rẽ a yeelame: mam na n lebg n leba m doogẽ wã mam sẽn da yi n basa. La yẽ sã n wa miki tɩ roogã yaa vɩʋʋgo n piis n manege tɩ yaa neere, a kẽngdame n tɩ tall wala zĩn-dãmb a yopoe sẽn yaa wẽnse n yɩɩd a menga. La bãmb kẽ zĩnda be la ro-kãngo a yaoolem toogã a yɩɩda pĩnd dẽnna. A na n yɩla a woto bala ne zaman kãngã nebã sẽn yaa wẽnsã. A vɛrsa 43. La a Zezi sẽn ket n gom neb kʋʋngã, n gome neb kʋʋngã, b ma neb ma-biisi n be yɩnga n dat n gom ne bãmba. Ned a yembre n yeel bãmb yaa: ges, y ma ne y ma-biisã bee yɩnga n data n gom ne yãmba. La a Zezi leoka sẽn yeela bãmba yaa: mam ma yaa ãna, la ãna rãmba la mam ma-biisi. La bãmb teesa b karen-biisã ne nugu n yeele: ad ned ade mam ma ne mam ma-biisi, tɩ bõe, ned ninga fãa sẽn maanda mam ba wã sẽn be arzãna raabo, yẽ soaba la mam ma-bi-raoogo, la mam ma-bi-poaka, la mam ma. Bark Wẽnnaamã. Tõnd na karem zĩ-kãngã wã la zĩiga Zezi sẽn gome na n wilg tõndo tɩ zabr n zĩnd arzãna. A zabra n zĩnd arzãna la a sʋtã ne a zĩn-dãmba, la a sʋtã ne a zĩn-dãmba b pa pa sɩd pʋgẽ. Rẽ Wẽnnaam digb lame tɩ b sig dũni wã zugu. La b sẽn sig dũni wã zugã, Wẽnnaam sebra yeela tõndo tɩ b sũurã yika wʋsgo. La b sũurã sẽn yik wʋsgã, b sẽn sigã, b mikame tɩ Wẽnnaam maana ninsaal wa a meng wẽnego. Bala Wẽnnaam sẽn maana wa b meng wẽnegã wilgdame bala tɩ Wẽnnaam datame tɩ nebã bãng tɩ fo sã n yẽ ninsaal sẽn yã Wẽnnaam, b maana la wa b meng wẽnego, tɩ fo sã n yẽ ninsaala yaa Wẽnnaam bala fo sẽn yã. Donc a sʋtãn kɩsa Wẽnnaam wẽnega a woto n kɩt tɩ a na n tʋm ninsaala wala a sẽn data. La sẽn wẽnd Wẽnnaam yaool n ka Wẽnnaamã yĩnga, ninsaal pãng ka ta wẽnde, a ka tɩ maan bũmb a fɩ. Rẽ sʋtãn tõog ninsaala n kɩt a yi Wẽnnaam daabã pʋga n lebg beem ne Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam na n tʋma Zezi. Zezi ad fo na n kẽnga ninsaalbã sʋka. La mam na n tʋma mam sɩɩ sẽn ka tar tɛka tɩ b yãa foo dũni wã zugu. Rao-bɩ pag sã n deeg foo, mam sɩɩga na n kẽ a soaba n soog a soaba t'a lebg maamã Wẽnnaam dẽnda. Rẽ a Zezi sẽn wa n na n wa wã, a wa n zĩndame n na n togs nebã tɩ a zĩndame sẽn sig woto, a pa tar dot ye. Ninsaal Wẽnnaam sẽn maana wa b meng wẽnego tɩ Wẽnnaam sɩgra be ninsaal pʋgẽ wã. T'a belg ninsaal tɩ ninsaal kong ne Wẽnnaamã, tɩ Wẽnnaam yɩ n bas ninsaal vɩʋgã. Fo sãn yẽ rao bɩ pagã yaa zĩn n bɩ a pʋgẽ, fo sãn yẽ rao bɩ pagã yaa bu-zĩn n bɩ a pʋgẽ. Donc masã ninsaalbã b sõorã sẽn yɩ ninsaalbã kɩtame tɩ zĩndame kẽer be vɩʋg n kẽnda. La zĩnã sãn be ned vɩɩm pʋga, a yiisda a sẽn data yãmb pẽnde, a sẽn data la b yiisda n tʋmme wala mam na n dɩk wala adaade n lil yãmb woto yaoog zẽk tɩ yãmb ne yõo bala, yãmb pa ne maam ye, yãmb ne yõo wã bala. Donc zĩnã sãn be ned pʋgẽ wã, a sãn kẽ lilli la a yiisda zĩrĩmã yɩnga, n yiisda wagdmã yɩnga, n yiisda sũ-yikrã yɩnga, n yiisda sõodã yɩnga, n yiisda no-koɛɛmgã yɩnga, la a yẽ bala nebã ne. La ned ka ne n be a pʋgẽ yiisdẽ wã ye. Yãmb yaa yella bɩ? Donc a Zezi yeelame tɩ bãmb wã wotodẽ wã, neda sã n yĩng bãmb taoorã n yeele mam wʋma y goama tɩ waame na n fãa tõndo, la mam sẽn da be ne a Sʋtãana, m ka le be ne a ye. La sẽn da zoe n saka wã n maan wẽng ninga wã a tar noor ne maama, n beega yãmb n kot la sugri. A Zezi wilgame t'a soaba sã n yeele m kota sugrã woto wã, zĩn-dẽgd sẽn dag n bɩ a pʋgẽ wã n wẽnda yõorã waa sẽn data wa. A Zezi yeelame yaa a yitame. A sã n yi masã, neda sẽn deeg a Zezi wã, a Zezi sɩɩga kẽeda neda pʋgẽ n zĩnda. La yẽla Wẽnnaam soabã yeele tɩ ad Wẽnnaam kõ a Zezi sɩɩ sẽn ka tar tɛka, sɩɩ sẽn ka tar tɛka, tɩ bãmb pag bɩ rao ninga sẽn deega bãmba, a zĩna yitame t'a Zezi sɩɩga reege. Kɩɩmã sã n yɩ tɩ sɩɩ sõng kẽ, neda sẽn da yaa kũumã lebga nin-vɩɩga. Donc masã a Zezi yeelame zĩna tõoda a toore, sɩɩ sõng tõoda a toore. Donc masã zĩna sẽn yi wã tɩ sɩɩ sõngã ree zĩigã, tɩ boonda tɩ Wẽnnaam biiga, tɩ boonda t'a lebga tẽedã, t'a boonda t'a a lebga nin-sõngã. Yẽ me sẽn kẽ wã, yẽ me kẽe ne a luwa rãmba. Tɩ yãmb tʋg n soke, yẽ me kẽe ne a luwa rãmba, yaa luwa bõe bõe la yẽ me tall n kẽ? Rẽ pipi soaba sẽn dag n be ne nedã, a kẽe ne zĩri, n kẽ ne sũ-yikri, n kẽ ne wagdem, n kẽ ne ka-tẽebo, n kẽ ne rabeem, n kẽ ne sãmse, n kẽ ne tags wẽnse, n kẽ ne wuk n menga, n kẽ ne ligd nonglem. Donc yẽ me sẽn kẽ neda wotoro wã, bũmb ninga sẽn ka tõe n maane n kẽ arzãna, bãmb sẽn maan tɩ b rig bãmb n yiisi, a sẽn be neda pʋgẽ wã, a pukda yẽ soaba. Donc masã neda sã wa kos sugrã masã n deeg a Zezi wã masã wã, t'a yɩ sɩɩ-sõng sã n deeg zĩigã n maneg sũurã, ad yẽ me tõodo sɩd soaba, nonglem, nimbãan-zoeta, sik n menga, yõk n menga, bas taale, tag sõmyã, gom sõma, sɩd moonego. Donc yẽ me sã n kẽ, yẽ me kẽeda ne woto. Donc maa yẽ sã n kẽ ne yẽrenda a woto masã wã, yẽ me pukda bõn-kõng neda sũurã pʋga n yɛɛla fo ka le Wẽnd pĩnda. Pĩnd soabã tõnd diga yẽ t'a loog fo sẽn sak n deegã. Masã wã yẽ me pukda neda vɩɩm pʋgẽ, haya fo me zãag ne zĩri wã. Mam ka so zĩn wã yaa n da bɛka wa rẽnda fõ na n tara sɩd n tʋmd n masã, fõ na n tara nonglmã n tʋmd n masã, fõ na n tara nimbãan-zoeer n tʋmd n masã, fõ na n tara pʋ-peelem n tʋmd wã, fo sãn da zuuda, fo kãanda zuya, fo sãn da yaa tẽka ned a saam yãmb pa yãnde, fo sãn da tẽka neda yẽ soabã a sɛɛ woto. Donc Wẽnnaam goamã yeelame tɩ neda sãn kẽng taoor n yeele n da min mam zĩri, n da min mam sũ-yikre, n da min mam wagdẽ m zãmbo, n da min mam kisgrã. B yeelame tɩ Sɩɩg-sõngo sẽn be a soabã pʋgẽ wã, Sɩɩg-sõng sũurã sãamda, la Sɩɩg-sõngã sũurã sã n sãam, kũ-misda ne neda sẽn Sɩɩg-sõng sẽn be a pʋgẽ wã, t'a soabã sũurã sãamdame. A soabã sã n rat n gom wakat goamã sã n ka rat n yɩ Sɩɩg-sõng raabo, Sɩɩg-sõng sũurã sẽn ka noomã kũ-miskda ne nedã, t'a soabã gom la a sũurã ka noome ye, rɩ tɩ bũmb n gɩdgda t'a basa goamã. Ned yikrame n data n zabe tɩ Sɩɩg-sõng tõe n ning sũ-sãanga, nina rat n zuk bũmb tɩ Sɩɩg-sõng ning rabeem tɩ bala fo ka le yaa ka wagdem sɩɩga n le tar foo ye. Nina yik n dat n tar datem ne bũmb n ka tar yõodo tɩ ratmã sẽn ka sõma wã, tɩ Sɩɩg-sõng ning sũ-sãanga. Donc b yeelame tɩ Sɩɩg-sõng sãn ningda woto tɩ neda menga bãng tɩ ka le yaa pĩnd sɩɩga n tar yẽ n res peut-être Sɩɩg-sõng sẽn ningda soabã, t'a sãn na n maan bũmb tɩ sũ-sãang be n bɩ a basɛ, a sãn na n va yaa tɩ sũ-sãang be n bɩ a basɛ, a sãn yãk yam na n leebe tɩ leebgã sãn ka Wẽnnaam daabo tɩ b ning sũ-sãamb bɩ a basɛ, bem tɩ Sɩɩg-sõngã bee ne a soabã wakat fãa. La sãn mikame t'a sẽn yãk yamã n na n zaba, Sɩɩg-sõngã ninga sũ-sãanga t'a kẽng taoore accéléré zab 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 basɛ zĩig sesdẽ. Tɩ Sɩɩg-sõng ning sũ-sãangã zoe t'a wa yiki na n maan yɩɩre tɩ Sɩɩg-sõng ning sũ-sãanga tɩ yɩɩra ka Wẽnnaam dẽnd ye, yɩɩra yaa Wẽnnaam paoogre, yɩɩra wilgdame tɩ fo ka tẽ tɩ Wẽnnaam na n manega fo yella ye, t'a soabã kell n libs ne a sũ-sãangã bala, n libs ne a yɩɩra bala. A beelame tɩ sẽn tara woto, Sɩɩg-sõngã wa tɩ n yiime, Sɩɩg-sõngã sẽn yi wa masã, a sẽn bas nedã sũurã lebga vɩʋʋg. A beelame tɩ b sẽn da wa fo ned sẽn sika meng raa tɩ zĩn ninga yi loogã wa, a beelame t'a ka zãagda, a pɩʋʋgdame n diga maamã keta pʋgẽ bɩ a ka kete, yẽ n diga maamã keta pʋgẽ bɩ a ka kete. A beelame t'a sã n wa n liki n da mik tɩ Sɩɩg-sõng be be t'a pɩʋʋgdẽ, a mikdame tɩ neda sẽn sakr Sɩɩg-sõngã tɛka, Sɩɩg-sõng ka loogd ye, a bee ne a. La neda sẽn wa n yãk yam n pd sakr Sɩɩg-sõngã tɛkã, Sɩɩg-sõngã yiime n looga. Neda sẽn wa n konge tɩ Sɩɩg-sõngã yi n be yɩnga n dat neda ko-sugri t'a lebg n le kẽ wã, neda ka le gom sugr kosg ye, a le maand n paasdame. Wakr kãnga Sɩɩg-sõngã sẽn ka le be a sũurã pʋgẽ wã, b beem tɩ zĩna contrôle a Zezi n yel koe a sẽn tar n ges n mik tɩ rĩmã ka be pʋgẽ wã, tɩ yaoog n yaa vɩʋʋgã zĩna yɛlsdame yaa n dee mam doogo tɩ mam be yĩng n kẽnda tɩ yãmb wa ka le be be tɩ roog rɩg vɩʋʋgo dũni-kãnga tɩ tõnd zĩndame kẽnd vɩʋʋgẽ n ka tar doogo rẽ ka tõe. A beem tɩ zĩna yɛlsda woto koa n maan réunion ya zĩna na n maana réunion mam miime tɩ tɩ a masẽmda yaa m yembrã la yõ sẽn tõog n dig maama masã roogã yaa vɩʋʋgo n na n kẽngame n tig n bo zĩn-dãmba yopoe b wẽnemã yɩɩdmã, b sũ-kẽgdmã yɩɩdmã, b zãmbã yɩɩdmã, b sũ-yikr yɩɩdmã, b ra yũurã yɩɩdmã. Tɩ m yaool n wa kẽ b yam t'a sẽn taam mik rogã a vɩga a sẽn lebg wota wa zĩn-dãmbã sʋk la sẽn kẽ wã ad mam data zĩn-dãmb sẽn yaa wẽnse n yɩɩd mam menga sẽn yaa wẽnga sẽn yeelame t'a saad n bolgda zĩn-dãmbã me yaa ya baoodame bãmb me baooda n doog yaa vɩɩgo n dat n manegame n maan fondation tɩ pĩndãmbã yẽbga tom zug tɩ b rigma tɩ lʋɩ b bem t'a sã n gilgdẽ wã wa bãmb me mii taaba teesame yõ zĩn wẽng menga yõngã na n pɩa yõ sã n yɩ ne tape a yũnã na n man ka vʋʋsdẽ yõ me yaa yoob sɩɩga yõ me sã n yɩ ne tape a yɛ a ka tɩ yaa a yelle yõ me yaa ligd nonglem sɩɩga yõ sã n yɩ ne tape baa tuud bʋgda a ka vʋʋsdẽ b yeelame t'a na n maana wotone n paam zĩndame yaa wẽns ye sã n yɩ ned kopa tɛk la a toogo bãmb b yopoe sebra n yel koe n paas yẽ menga ka a nii ye zĩndame nii wa ta tɩ m da sẽn kɩɩs n zĩ tɩ yaa vɩɩga yẽ wa tɩ pa ka basd n kẽ ye bãmba a beɛba salama ne kũn-kada ro yaa vɩɩgo na n le sẽn ka bas n baooda bõe ne zĩnd n bas n get nebã yaa zaalem bala kɔa bãmb pa bõsd n kẽ ye sɩɩ sõng n bõsd manega yella tɩ m kẽ sẽn yam t'a sãn ta n kẽ kula woto wã kɔa bãmb b nii wã wai bũmb zĩn yãng palaas tɩ wa lebg zĩndame nii n mi tɩ b tarda taab na pʋgẽ wã n ma tɩ yame tɩ yaa tẽeda la a zãada Biibla n gilgdẽ tɩ yaa so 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 sẽn zut yãmb pa mi yã kẽes zãad Biib dãmb sɩda zĩndame niimde pʋgẽ tɩ yaa ges tẽedã sẽn gẽeme tɩ ges Biibla meng la a sẽn zãada zĩndãmbã niim be be ka tẽ n ka gẽem ye m yãmb sebra yeelame tɩ yãmb sã yã tɩ Biibla zãad woto n laanẽ wã bãmba yõ soaba dolibr toog ka pʋʋs tɩ gese a Zeezi meng yetɩ a yelde bũmb la zĩn yãng t'a rigb ka na n tɩ wa yaa bãmb nii la sã n mikame tɩ wẽnd-doogã tar neb tuuri tɩ neb koabg kɩɩs Wẽnnaamã sɩɩga t'a yɩ tɩ zĩn-dãmbã nii wa pʋgẽ wã tɩ b wa na n yãmb zĩ-roogã pʋga tɩ yãmb yik n dat n pʋʋse yãmb ka yãmb kẽ yaa dɩɩra la bark Wẽnnaamã yãmb ka yã pʋʋs tãngrã võore la yãmb dɩ tɩ yaool soab tam n zĩ tɩ yãmb kut n tɩ yaa sɩ zĩn-dãmbã nii yõ rem la neb tuus neb koabg sãn tar zĩn-dãmbã nii yaa yãmb sãn dɩk kõntã wẽ wãna yaa zĩn-dãmb wãna ka labsa tɩ tɩr ya wota yeelame tɩ sãn dat tɩ tõnd looge bɩ tõnd ka yõ bag pɩʋg n yĩn loogo tɩ bãmba me sẽn zĩ wã yaa tɩ mam pa sakd ye n yĩn loog tɩ kaorengã ka sɛ ye yãmb yã kaorengã sã tak la ra tɩ wa woto wã kɔa ad yaa woto kaorengã yãmb yã woto ad yaa nin-miidu yaa nin-moam la a sɩɩ pʋgẽ yelle nam dãmbda woto tɩ zĩnd pʋsgã bũmb sã n yõgenege nina yaa woto tɩ tʋlga koɔɔr wa koom mi yaa yãmb wɩsga meng n pʋʋs wʋsgã bugmã sã n tʋlg n koɔlg woto yãmb yãtame tɩ kẽer makdame n kong n zĩndi tɩ kẽer mak n wudg n yɩ yɩnga tõnd min dãmbã sõng na bodo tɩ kẽer são n yi yaa zoees bala ka menga kẽer zoetame n yite yãmb bee pʋgẽ dame tɩ be yɩng n gilimde n gilim woto yãmb yãmbi zĩn-dãmbã nii n kẽede palaas ka le bee n ye a ra sẽn zĩ wã bee fãa ne a noorã zugã sẽn yaa tã bee fãa ne a noor a sẽn zĩ woto wã yĩsã lʋgdame a ra sẽn kẽng wotone wã ad gĩna tata a woto nina fo pʋrem tɩ zĩna taka noorã woto n yɩɩgd n tɩ ad yaa yɛdɛ nina tɩ b yik n menesã moorã n deege zĩna bõe n dɩk bãmb langã n gomda fẽnke zĩn-deeg ninsaal moor kɔa n lobg la rɩka langã n gomda ka wẽnd gʋrɩnde ka mis yaa bũmb yãmb yãmbi bãmba tʋm nebã tʋʋmdɛ a zĩ yam tɩ woto na n zĩnda bãmb doogã pʋga. Roogã soab n yet tõnd b sãn ta n kẽ woto wã ge ned sãn ka sakdã a ba bãmb sẽn kẽ wã b zoma soaba wala wed moa bal kɔa t'a soaba tʋmd b sẽn data zakã pʋga bɩ sãn lobg la a koengrem tɩ m yõog bugum tɩ m yõog bugum fo sãn ka zẽkd no n kẽnda fo sẽn yɩ sola yaa b kẽ yaoor la wa tɩ na n menemame zĩndãmbã niim be pʋgẽ a yeta donc maa tõnd sãn ka mi tõnd mi yaa zagl yella yaa fo me yaa maan sug tẽem la zĩndãmbã niim fo pʋgẽ a bug tɩ zĩndãmbã tɩ min moog n be pʋgẽ n tab taab roogame yaa sẽk menga koa sũurã meng lebga sẽka sãn get tɩ b rɩka sɩɩgame n yuusd woto n kargd ne tẽnga tɩ m data lebg wĩnga tɩ m data lebg wall n yɩgda tɩ m data lebg gõobg ye ad yaa tʋʋmdɛ yaa tʋʋmde donc maa tɩ tɩ yeela tõndo tɩ bãmb n dat tɩ tõnd wʋma tɩ tõnd be zamaan ninga wã ara na n yɩ woto ne zamaanã nebã yaa wẽnsem wa bãmba Zeezi taoore n maneg f yelle tɩ zĩn yɛng loogo tɩ fo yik n lebg bilga ge n yet ma sẽn dat n yese tɩ b tɩ wã ne zĩndãmbã nin yaa n tar bilga ge wã fo n yet ka yɛɛsda zĩndãmbã nin wat n tab fo n pẽnde maa wã tõnd min ka wʋm yɛla võor yaa a zagl ka nong maam ye zĩndãmbã nin na be fo pʋgẽ ge bɩ la zĩndãmbã nin be fo pʋgẽ tɩ ned wa yaa fo ka nonga beem la kɩsd be fo pʋgẽ bõe ka maan fo pʋgẽ wã ad ka reem dɛ donc yãmb yẽ nebã sẽn kẽnd woto wã sɩɩs wẽnsa woto wã yɛsa woto yaa pag n wa n dog kõ dɩ tɩ zĩn n yese t'a bɩ tɩ yɩrem doog tɩ m kẽ sã n wa yetɩ bɩ tɩ m tɩ zĩn n be pʋgẽ n wẽnd wa mu-bille tɩ yaa ges yõ sẽn yaa bibil sẽn yaool n ka zoet nin-kãseng ye t'a ges nina yaa fira zĩn n be pʋgẽ sẽn wẽndbo n pẽnde bɩ ninga yãmb bɩ la zuka ba tʋsa yib n tɩgẽ lagma taab n da bu-zit baba wa n paama woto la na n pãb n dũ n tab wa bõnda wa la a sẽn yik n yaa pirig n ta dɩ taab pɛɛl ye zekr meng ka be kɔ a zĩne a zĩn a pɩra nebã zagsa a woto tɩ yaa fo na n kẽngã koreng dũnna la wa ka na n kẽng dũnna ye la tõnd yãmb sãn kẽng korenga n tɩ wɩnge tõnd ka gãag rẽ wã tõnd na n gɩdg fo korenga kẽng dũnna wa tɩ yãmb n bɩa t'a koreng la m biama yuusda n pa na n tõog n kẽng korenga ye zĩndãmbã gɩdgd neb woto wẽnd doog tɩ neb tɩ lak le kẽnd yaade zĩndãmbã n gɩdgde kẽnd mi wa mam nengd mam pʋʋse tɩ zĩna rɩka soaba noor n yeel yaa tõnd maana wã la d bas yã wã tõog n ta ka yãmb pa yẽnde yãmb yẽ nebã ka tɩ n maan neerã wa yãmb tɩ yam tɩ yaa sɩɩg-sõng bii zĩndãmba zĩndãmb ya sãn ka d fãa sãn maan neer b na n yaoos lame n ja wa fãa maan neer wẽnnaam na n yaoos lame yaa zĩndãmba sãk ne tẽed me ne wagdem yaa zĩna tɩ b kɩta zũnda kẽ ye wẽnda n zuub sẽn nasd me fɩ zuubã meng ka tar neng ye ka bil ye ka tẽnda fu-goabg meng ye la sẽn dɩka yaa zĩna n data yaa la d fo zu la d fo zu zãmbã n pẽnde zĩna na n kɩtame yaa tɩ fo menga woto koa zĩig wã sẽn noom fo yɩd sɩda ned sãn zĩ n kɛɛgd zĩ woto fo sẽn zĩ fo sũurã yaa noog tɩ bar sũur n maanda kẽng taoore kẽng taoore zĩndãmbã sẽn maanda woto zĩndãmbã sẽn maanda woto. Yãmb n yik woto le n wẽ ned pa kao n lubi zĩndãmbã n be b rãmb pʋgẽ yetɩ n bee ne fo le paase biisi ad yam dɩa bala zĩna sãn be ne yãmb, yãmb nongo wẽnga ned sãn yãbd menga yãmb sũurã noogo zĩna sãn be ne yãmba a pukra ratmã a woto a pukrame. Yãmb sãn wʋs ned n yaande yãmb sũurã noogo zĩndãmbã n tʋmda woto. Yãmb sã n yẽ tɩ ned kẽn t'a kɩgba be yẽng tɩ kurga ludu yãmb mak tɩ zĩndãmbã kẽneba sẽn na n yẽnd na n sʋra wẽnde fãag yã yãmb na n mika ges kɩgba a ka yem dɩa bark wẽnnaamã zĩndãmbã kɩɩra nebã n pukd b ratmã la yãmb sã ka ges yẽ soaba yãmb ka tɩ n bãng tɩ zĩn n tar yãmb n kũmã ned n yee sã ka yãmb gesa sẽn kẽ n puka soab yĩngri yẽ soaba la yãmb sã n tar pãnga to a sã n puk yõ la yãmb sẽn dĩig pãnga to sẽn dĩida kẽ t'a yɩ sɩɩ bãmb dãmbã la mi sũurã na tɩ n yik tɩ b rẽ tɩ yɩ sɩɩ wã yabra na tɩ n wa t'a bas taaba pãnga to n be tɩ neda tar pãn-kãngã n dĩig sʋtãana rẽnda la yẽ soaba sã n ka be tɩ yaa fãa yaa zĩna sẽn data n fõod n yɩ fus n fõod n yɩ fus nebã na n bãnga fo sẽn yaa soaba na bãnga yẽ soaba la sẽn ka sõmba tɩ sã n zagd be gũus menga a ra zagd ka gãnegda biirã a kẽ reem ye la dɩ tɩ zĩna yella sẽn goma kɔa yaa zĩm pãbdga yãmb pa yãnde yaa zĩm pãbdga yãmb sã n yet ned makr a wẽnnaamã sakr n kõgd b fãa bɩ a soaba bao yam la a yiki tɩ sã n ka rẽ a yel yoor n be pʋgẽ wã pukra ratmã pukdẽ rũndã b sika de poorẽ sɩɩga ra basa t'a kẽng taoor sɩɩga fo yaa n kẽnda korengã wʋsg sɩɩga yãmb pa yãnde sũ-sãang sɩɩga raood bʋʋgr sɩɩg yẽ la b sik rũndã rũndã wãnaam gũud karsã tɩ wãnaam tar sɩɩsẽ sãn ka yãmb menga sẽn rogd ad ka reem ye bark wẽnnaamã donc b tʋʋmã yellame n puk tɩ mam togsd yãmb woto wã yãmb sã na n ges tõnd menga nemda woto yãmb ka na n yẽ zĩn ye dal ges tɩ n tʋʋm wã yãmb na n yẽb la beele gesb tõnd goamẽ wã yãmb na n yẽb la be yãmb yama sẽn kɩt yãmb tʋʋmda soabã zĩna menga woto wã a raaba pukda be bala a zĩna raaba meng sẽn pukda donc yãmb sã n bãng yẽ soabã n tõog yẽ tɩ yaa sɩɩsẽ wã raaba n pukda ye yãmb tõogame yãmb tõoga zabrã yãmb pa yẽnde yãmb tõoga donc beem t'a zĩ sẽn wa n gom woto n sɛ tɩ goamã noom nebã woto tɩ nebã rat n kelg n paasa wa Zezi ma neb ma biisi wa n ta sã nebã sẽn yẽ a Zezi maa maare ne a ma biisã wa tɩ fee wẽdgame ka rɩs gomdã wã a y ma ne ma biis bee yɩngra yeb bee yɩng n baood yã t'a Zezi na n yals fãsga la a yeel yaa ka rɩs n gomdã wã fo a nanamã maka t'a yes kɛp fo yã neb sẽn zĩ woto yõk b me sẽn kelgd maamã rap la pagba woto wã sẽn kelgd mam goamã n na n sakã ad yaa yẽla maamã Zezi yɔ n ma biiga n ba biiga yẽla mam maa maare n kelga n sakdẽ be la maamã Zezi rogmã tõkda bea la mam tõkd n dʋgem ne a soaba la dɩ tɩ yĩngã rogem yaa toor ne tõndo sẽn tar yĩngã rogmã yĩng rogem tɩ ra tɛka la yĩngã rogem sẽn ka be tɛkã yaa wakat n ka sɛs yĩngã a zɩɩlame t'a tɩ be kelgr la sakr pʋgẽ la bãmb tõkd b soabã a soaba ne rogem yãmb sã n kelgdẽ la a sakdẽ zĩ yetame yaa mam yao mam bee ne fo. Mam kẽem soabã, mam bee ne fo, mam ma, mam bee ne fo, a tɩg n be kelgrã la sakrã wã. Rẽ tõnd sã n wʋma tɩ tõnd bãngame tɩ ka sẽn kẽn wẽnd-doogẽ wã bala la a Zeezi yaopa la a ma rãmba la a ba-biis ye. Ayo, a tɩ be kelg n saka zĩigu. Donc yaa rẽ la Sʋtãan sẽn wɩngd tõnd tɩ da le karem sebrã ye. A ra sã n karem n bãnga na n wã rat n sakame. La le baa t'a kẽng wẽnd-doogẽ ye. A ra sã n kẽnge tɩ goamã sã n tɩ yɩ t'a wʋm woto, a na n rat n sakame. A ra sã n saka na n lebga a Zeezi yao. A pʋkẽngã sãn saka na n lebga a Zeezi ma. Fo wʋma sẽn goma la. La tɩ yɛɛ a Zeezi yao, tɩ yɛɛ a Zeezi ma, a yita fo nengẽ, ka yita Zeezi nengẽ. A yita tõnd nengẽ. Rogmã yita tõnd nengẽ tɩ fo tɩg n tõk. Rẽ tõnd na yaa haka tɩ Wẽnnaamã sõng tõnd koa. Hey, mabiisi, yãmb yaa Zeezi yaopa, n yaa Zeezi ma rãmba. A Zeezi maasem yĩnga, tõnd na n lagma taab n pʋʋs.